Keroka, Keroka iga aria. Abanto ba Nyamira nabanto baito. Abanto ba Kisii nabaito. Ntosuka, tiga twamoe ng'a twasukire, ng'a Kisii twasukire maega. Chibesa bagosangereria aria noboibi bweka. Tiga batorokie chibesa basangereiri konyora inki bakoreire emiaka eye yaetire. Egento ogoteba ng'aki eboundary eria ere ororo, eria endege yaetete igoro egateba iga Kisii iga Nyamira nere egotigara koba. Morengere na Kisii bono yabokire, oraire otagete ng'a oche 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 gosabora Kisii. Make sure ng'a Nyamira yabeire buya. Kogosinyu nabo ngocha nainche ngambe Nyamira. Mogwancha boigo? Ee onye omonto osinyirwe ng'a nabo ngocha. Igo ntaete ntebie abarai ng'aki abanto baito mbabase korwana ase engencho y'orobebe. Abanto ba Nyamira nabaito, naende kando neyio ninche omonogeri bw'omogusii, tingwancha torwane ase engencho y'orobebe. Lakini kogosinywa gokora egasi, nabo okondangera.